Kommuninut ippassaq qinersereersugullu kommunit ilaanni arnat siuttunngortussanngorput. Soorlu Kommune Kujallermi. Isumaqarpunga tulluusimaarutigissagipput maani Kujataani aamma arnamik siuttoqalernissarput. Akisussaaffik annertoortiginissaanut piareersimavunga. Qinersinerup aqaguani pingasunngornermi aprilip tallimaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ippassaq pisunit aallarniuteqassaagut. Nuna tamakkerlugu kommuninut qinersinermi kingullermik qinersinermiit amerlanerulaartut taasiartorput. Qinersisinnaasut 61,07 procentii ukioq manna qinersiartorput. 2013-imi kommuninut qinersisoqarmat 58,26 procentii qinersiartorsimasut. Kisitsisinngoraanni nunatsinni qinersisinnaasut katillugit 41.036-upput. Taakkunanngalu 25.059 ippassaq qinersipput. Qinersinermi partiit taaguunneqarneri aamma allanngorput. Partiit ilaat kinguariaateqartut allat taaguunneqarnerupput. Siumut partiini annerpaavoq naak kommuninut qinersinermit kingullermit 6 procentpointinik kinguariaateqarluni 41,5 procentinit taaguunneqarami. Inuit Ataqatigiit 32,4 procentinit taaguunneqarput, tassa kingullermit 3 procentpointinik siuariaateqalaarlutik. Atassut partiit annerit pingajuattut inissippoq, 1,1 procentpointinik kinguariaateqalaarluni maanna 11,8 procentinit taaguunneqarami. Demokraatit 8,2 procentinit taaguunneqarput, taamaasillutik 2013-imut naleqqiullugu 1,8 procentpointinik siuariaateqarlutik. Kiisalu Partii Naleraq kommuninut qinersinermut sassartitaqaqqaartoq 4,6 procentinit taaguunneqarpoq. Kommunini amerlanerni kikkut borgmesteriussanersut inissikkiartorpoq. Kommuninngortussamili ataatsimi kina borgmesteriussanersoq imaluunniit borgmesteriup issiavianut ingissanersoq suli nalunarallarpoq. Qaasuitsup Kommuniani kujalliulersussami innuttaasut suli aqqaamaqqaalaartariaqassapput. Kommunalbestyrelsimi tassani 15-inik ilaasortaqassaaq. Qinersinerullu inerneri malillugit Inuit Ataqatigiit arfineq-marlunnik ilaasortaatitaqassaaq. Siumut aamma arfineq-marlunnik kiisalu Atassut ataatsimik ilaasortaatitaqassallutik. Taamaasilluni kommuniulertussami 350-inik taaguunneqarluni taaguunneqarnerpaasoq Inuit Ataqatigiinneersoq Ane Hansen borgmesterinngorniassaguni Siumumik Atassummilluunniit suleqateqarniartariaqassaaq. Tamannalu isumaqaratarsinnaavoq piffissami sivisunermi isumaqatigiinniartoqassasoq. Tamanna isumaqarpoq kommunimi nutaasami borgmesterissaq Inuit Ataqatigeersuusinnaasoq, Siumumeersuusinnaasoq allaallumi Atassummeersinnaalluni. Qaasuitsup Kommuniani avannarlermi borgmesterimik toqqaaniarneq ajornannginnerusumik ingerlavoq. Tassami ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasussatut Palle Jeremiassen toqqarneqarpoq. Inatsisillu atuuttut malillugit siulittaasuusoq kommunip avinnerani ingerlaqqiinnassaaq, taamaasilluni borgmesterinngussaluni. Kommuninut qinersereernerup kingorna Qaasuitsup Kommuniani aamma Qeqqata Kommuniani borgmesterit kikkunnit taarserneqassanersut pissangatigineqartut ilagaat. Kikkulli borgmesterinngornissaminnut periarfissaqassanersut qinersinerup unnukkuani, tassa ippassaq, paasinarsivoq. Qinersiviit matuneqarniariartut pissanganartoq tassaalerpoq kikkut kommunalbestyrelsinut isissanersut, minnerunngitsumillu kikkut borgmesterinngussanersut. Kommuneqatigut oqarfigisinnaasariaqalerpagut allatut ajornaqaaq. Qaasuitsup Avannarlermi qinigaanerpaavoq Atassummeersoq Aqqaluk Laasen Jeremiassen, taanna 530-nik qinerneqarluni. Borgmesterinngortitsinissamili Siumukkut amerlanerussuteqartussaagamik borgmesterinngortitsinissamut periarfissaqarnerupput. Tassanilu Palle Jeremiassen Siumumeersoq 159-inik taaguunneqarsimasoq siuttuulluni borgmesterinngornissaminut periarfissaqarluassalluni. Imminut unammilleraluartik aamma suleqatigiissinnaanera tassuunakkut pilersarpoq. Tassa oqaatigereernikuuarput partiinut tamanut ammavugut aamma kikkut tamaasa oqaloqatigerusuppagut aamma taanna ammerfigivarput mattussinikuunngilagut, aamma mattussinianngilagut, pingaarnerutipparput sullitassagut innuttaasut tamakkiisumik amerlanerussuteqartumik sullinneqarnissaat pitsaasumillu taanna pingaarnerpaajuvoq. Tamakku aqqutissiuunneqartariaqarput. Qeqqata Kommuniani qinerneqarnerpaavoq Atassummeersoq Sivert K. Heilmann, 596-inik qinerneqartoq. Sooq kommunitsinni aamma taamatut aqqutissiuusissanngilagut. Borgmesterinngortitsinissamili Siumut arfineq-pingasunik ilaasortaatitaqartussaagami partiip borgmesterinngortitsinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Malik Berthelsen Siumumeersoq 522-nik qinerneqarpoq. Taamaalilluni Hermann Berthelsen ukiuni 18-ini borgmesteriusup taarsernissaanut periarfissaqarlualerluni. Tuppallerpunga, taama amerlatigisunik tatigineqarlunga qinerneqarsimagama, tuppalleqqallungalu soorunami nuannaarpunga. Aammalu akisussaaffiup tigunissaanut soorunami manniguullunga sulinissara neriorsuutigissavara. Qeqqata Kommuniani Kommune Kujallermukassaagut. Borgmesterinngortussani arnat arlallit ilimanaateqarluarput. Pulaarutigineqassanngilaq Siumuminngaanniit takornariaqarnermut tunngatillugu suliassaqaratta. Kommune Kujallermi taaguunneqarnerpaavoq Siumumeersoq Kiista P. Isaksen 456-inik qinerneqarluni. Maanna borgmesteriusoq Jørgen Wæver Johansen 212-inik qinerneqarpoq. Sammineqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Siumumilu ileqquusarpoq taaguunneqarnerpaaq borgmesterinngortinneqartarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi nunatsinni inoqarnerpaasumi borgmesteriusoq Asii Chemnitz Narup 2259-inik qinerneqarpoq. Qineqqusaarnerup ingerlanerani Demokraatit Inuit Ataqatigiinnik tapersersuillutik nalunaarutigereernikuuaat, taamaammat Asii borgmesteritut ingerlaqqinnissaminut periarfissaqarluarluni. Nuannaartorujussuuvunga siullermik suliakka nuannarigakkit aamma suleqatikka kommunalbestyrelsimi innuttaasunut qanimut suleqateqartuarnikkut immersorneqartarnera taavalu siunniussat ataatsimoorluta tikkuarsinnaasaratsigit, taamaattumik borgmesterinngortinnissara qilanaarutigaara assorujussuaq. Kommuneqarfik Sermersuumi taaguunneqarnerpaasoq Asii Chemnitz Narup tamassa. Qujanaq. Taaguunneqarnerpaavutit tamanna ilinnut qanoq isumaqarpa? Tuppallernartorujussuuvoq, aamma tussunnguuvunga paasigakku nunaqqatima taama amerlatigisut tunuliaqutserlunga aamma qinersimammannga. Taamaammat pisussaaffiliivoq angisuumik aamma akisussaaffimmik angisuumik tiguseqqinnissannik taamaalillunga periarfissinneqarama aamma pitsaasumik naammassiniarumaarpara sapinngisara tamaat. Qinersereernermi tassa ileqquuvoq partiini allani oqaloqatigiinneq aallartittartoq. Kommuneqarfik Sermersuumi oqaloqatigiinnerit sumut killippat? Tassa ullaaq aallartippagut oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlasutut uanga nalilerusuppakka. Demokraatinik suleqateqarsimavugut qinigaaffinni marlunni. Aamma oqarusuppunga pitsaasumik angusaqarfiusumik aamma illuatungeriilluta ataqqeqatigiilluta suleqatigiissimanitta nanginnissaanut piumassuseqarpugut. Taamaammat anguniagassat siunnerfiit oqaasertalersorlugit allanneq aallartipparput. Aamma oqaatigissavara Atassutip qinigaatitaanik oqaloqateqarneq aallartikkatsigu aamma taanna pitsaasumik ingerlavoq. Siumukkormiut oqaloqatigivakka aamma ulluinnarni sulinerput aallartikkaangatsigu takussutissarpassuaqarpoq aamma akimut suleqatigiissinnaasartugut, taamaammat taanna anersaarissavarput. Asii, borgmesterinngoqqissavit? Tassa massakkumut oqaloqatigiinnerit taamatut tikkuussipput, suu. Uani Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasunut ukiuni tulliuttuni sisamani suliniutit suut piviusunngortinneqarnissaanik neriorsuuteqarsinnaavit? Pingaaruteqarnerpaat oqaatigissagukkit, meeqqat sumiginnakkat minnerunngitsumik isumaga malillugu meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut taakkua annertoorujussuarmik annertusisamik sullittariaqarpagut. Aammalu meeqqat atuarfiinik nukittorsaanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq ilinniariaqqinnissaminnut taamaalillutik pitsaasumik angusaqarlutik ingerlaqqittarniassammata. Pitsaasorujussuarmik aamma kiisalu oqaatigerusuppara inuussutissarsiutitigut ingerlatsisut pitsaasorujussuarmik qanimullu maannamut suleqatigisimagatsigit taanna pingaartissavara ingerlateqqissallugu pissutigalugu taamaaliornikkut suliffissat qulakkeertaratsigit taavalu aamma aningaasarsiornikkut siuariartornissaq. Kiisalu aamma Imaattoq pigineqassanngilaq inissialiornissamut tunngasut. Aap. Asii Chemnitz Narup, qujanaq aggersinnaagavit. Qujanaq illillu. Kujavartissaagut. Kujataani kommunimut qinersinermi 44-nik ukiulik Siumumeersoq Kiista P. Isaksen taagorneqarnerpaalluni borgmesterinngortussanngorpoq. Narsaq immikkut kommuniugallarmat borgmesterioreersimavoq. Massakkullu tassa ukiuni siuliini Kommune Kujallermi borgmesteriusimasoq Jørgen Wæver Johansen taarsertussanngorpaa. Kommune Kujallermi borgmesterinngortussaq nuannaarpoq tulluusimaarlunilu. Tassa soorunalimi nuannaartorujussuuvunga aamma qujamasuppunga assut taamatut tatigineqarlunga taagineqarsimatigigama. Kiista P. Isaksen ippassaq 462-inik taaguuneqarpoq. Tupaallappunga taama taagineqartigisimagama. Kisianni naatsorsuutigimisaareerpara qinigaaqqinnissaa kaammattorneqarlungalu tapersersorneqarnera assut misigigakku. Kiista P. Isaksen borgmesterinngornissaminut piareersimavoq. Akisussaaffik annertoortiginissaanut piareersimavunga. Kujataani borgmesteriusimasoq Jørgen Wæver Johansen 212-inik taagorneqarluni kommunalbestyrelsimut aamma qinigaavoq. Pingaartitakka aallu. Angusaqassaarnerusinnaagaluarninilu Jørgen Wæver Johansenip neriuutigisimagaluarpaa. Soorunami angusarissaarnerusimasinnaanissara aamma nammineq neriuutiginikuugaluarpara kisianni tassa qinersineruvoq innuttaasut taasisimanerat taanna tamatta ataqqisassavarput. Ukiuni kingullerni Kommune Kujallermi borgmesterioreerluni Jørgen Wæver Johansenip issiavini Kiista P. Isaksenimut tunniuttussanngorpaa. Naamik ugguanngilanga, Siumumi pingaartinnerpaasarparput partiitta angusarissaartinnissaa. Borgmesterinngoqqinngitsoorninilu politikkimut pissuteqanngitsoq isumaqarpoq. Ukioq kingulleq affaata missaani takussaanerusimasariaqaraluarnera kisianni taanna aamma ilaqutariinnik napparsimasoqarneranik aallaaveqarluni pivoq. Taamaammat ila inuunitsinni pingaarnersiuisariaqartarpugut. Pingaarnerit pingaarnerupput taamaattussaasimammat taamaappoq. Kujataanilu arnamik borgmestereqqalertussanngornera tulluusimaarutigaa. Isumaqarpunga tulluusimaarutigissagipput maani Kujataani aamma arnamik siuttoqalernissarput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsinngortut partiit apeqqutaatippallaarnagu isigisarunanngilarput. Suleqatigiinnissaat borgmesterinngortussap sulissutiginiagaasa ilagaat. Suut pingaarnertut sulissutigissanerlugit massakkut oqaatigisinnaanngikkaluarlugu Kujataani illoqarfiit nunaqarfiillu naligiinnerusumik sulissutissallutik Kiista P. Isaksenip neriorsuutigaa. Oqaatigeqqiinnassavara inuiaqatigiit maani Kommune Kujallermi innuttaasut tamatta ataatsimoornissarput taavalu suleqatigiilluta tamatta anguniakkagut siunnerfigullu tamarmik ataatsimoorutissagakkit. Isumaqatigiinniarnerit ingerlanneqaleruttorput. Ullaaq manna oqaluuppakka partiit tamaasa. Aamma neriuutigalugu piffissami qaninnerpaami oqaloqatigiinnerit ingilluta ingerlakkumaaripput. Neriuutiginerpaavara suleqatigiinneq pitsaasut ingerlatissagipput. Qinersisiminullu borgmesterinngortussaq neriorsuutissaqarnerarpoq. Innuttaasunut qanilaarneq, taavalu innuttaasut oqariartuutigisaanik piviusunngortitsineq. Kommune Kujallermi 2013-imi qinersineq assigalugu Siumut qulingiluanik, Inuit Ataqatigiit tallimanik, Atassullu ataatsimik kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaqalerput. Pisiffik aningaasatigut siorna angusarissaarpoq. Tassami suliffeqarfiup aningaasatigut angusaa ukiup siulianut sanilliullugu pitsaaneruvoq. Pisiffik tusagassiuutitigut nalunaarummini taama allappoq. Pisiffimmi siorna kaaviiaartinneqartut 1,2 milliardit koruuniupput. Taamaasilluni erniat nalikilliliinerillu sioqqullugit 69,3 millionit koruunit sinneqartoorutigineqarlutik. Ukiup siulianut naleqqiullugu pitsanngoriaat 10 procentiuvoq. Pisiffiup Kalaallit Nunaanni Inuiaqatigiinnut milliardit affaat sinnerlugit siorna 2016-imi tapiissuteqarpoq. Soorlu akileraarutitigut, akitsuutitigut, sulisunut akissarsiatigut aammalu timersoqatigiiffinnut peqatigiiffinnullu aningaasaliissuteqartarnermigut. Kangaatsiamiit Uummannaq ilanngullugu ukioq manna nannuttassat tamakkerlugit pisarineqartut Qaasuitsup Kommuniani aqutsiveqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Pisassiivimmi Kangaatsiamiit Uummannaq ilanngullugu nannuttassat 12-uusut tamakkerlugit pisarineqareerput. Taamaammat aprilip sisamaanniit illoqarfinni pineqartuni nannuttoqaqqissanngitsoq taamatullu pisaqartoqarpat inatsisinik unioqqutitsinerussasoq Qaasuitsumit ilisimatitsissutigineqarpoq. Massakkullu nunanit allanit nutaarsiassat. Syriap avannaata kippasissortaani illoqarfik Khan Shaykhun marlunngormat saassunneqarmat ikinnerpaamik 58-it ipillutik toqutaasimasut arlallillu ikiligaasimasut Ritzau allappoq. Sineruttorluta timmisartut saassussisut malugeriasaarpagut. Saassussisoqarnerani ernera silamiippoq nunamullu uppilluni. Ernera massakkut maaniippoq. Naalagaaffiit Peqatigiit isumannaallisaaniaqatigiiffissa ataatsimiikkasuartinneqarnissaat Frankrigip piumasaraa. Pissutaavoq Syriami akuutissanik toqunartutalinnik atuisoqarsimasorineqarmat, franskit nutaarsiassaqartitsiviat AFP allappoq. Innuttaasut gassi atorlugu saassunneqarsimasut ilimagineqarpoq. What we do know is that it was a horror. Inuit eqqugaasut nalaataat qanoq amiilaarnartigisimanersut nalunngilarput, assit takusagut nammineq oqaluttuarput. Are quite telling. Syriap naalakkersuisui imaluunniit russit timmisartui saassussisuusimassasut Syriami illuatungiliuttut isumaqarput. Susoqarpiarsimanersorli pisortatigoortumik suli nassuiaatigineqanngilaq. We have no yet any official or reliable confirmation. What we Suli tutsuiginartumik pisortatigoortumik susoqarsimaneranit nassuiaaffigineqanngilagut. Silamiikissarneq. Det er nok 35-40 grader i vandet, Inger sagde. Nunat 20-nit ikinnerunngitsut, inuiaqatigiit assigiinngilluinnartut, misigisassallu immikkuullarissut. Taakkuupput ukua aappariit nunarsuarmi maanna angalanerminni misigisaasa ilaat. Michaela Is Eliassen aamma Mala Johnsen angalanissaminnut ukiuni pingasuni aningaasanik katersipput. Maannalu angalanerat Facebookikkut 5000-init malinnaavigineqalerluni. Nunatsinni apussarissoruttornerani aasaq kialaarlu erinitsaatilaarsimassagunarsivagut. Nuanns. Aakkuli kalaallit aappariit kialaarsiortut. Imaammi ikeruttortoq nillorsissamaarlugu. Kiana. Kiakissaruloor. Massakkut Cambodiamiippugut, Asiami. Illoqarfimmi ateqartumi Siem Reap. Sawadee khap. Michaela Eliassen aamma Mala Johnsen Nuummiit siorna juulimi aallarput. Maannamullu qaammatit qulingiluat nunani tamalaani angalareerlutik. Oqaluukkatsigillu pikilluarsimaqaat pissutissaqarporlu. Maani ineqarfitsinni taanna unnuk pinnguaataassaaq soorlu angutit arnanngorlutik, arnat angutinngorlutik. Taava atisaginnerpaaq ima imigassat affarmik akeqarlutik. Taavalu qatsigaqarniarlutik unnummut taava festeqataaniarluta akeqanngingajammik. Pikilluarniaalukkatta. Aappariit angalanerminni maannamut nunat 20-t sinnerlugit tikereerpaat. Nunarsuarlu angalarusuppaat ilisimasaqarnerulerniarlutik. Nunarsuaq takullugu sunaanersoq taavalu inuit kikkuunersut naapitassarpassuit taavalu una nunat allat piorsarsimassusaat taavalu inooriaasiat misigiartorlugu. Taavalu immaqa ataatsikkut qanoq eqqarsartariaaseq allillugu. Inuiaallu assigiinngeqaat. Inuit assigiinngitsut naapinnerit soorlu apeqqutaalluni, soorlu Sydamerikami angalagatta inuit assigiinnginnerujussuupput taakani aamma angalasut. Angalasut aamma naapitagut assigiinngeqaat. Kalaaliusugut qanoq periarfissaqartiginersugut angalasut uppernarsisimavaat. Aamma inuit inuuniarlutik ilungersortut qanimut takuaat eqqarsariarsimappullu. Facebooki soorlu ammarlugu taakku isiginnaaqqammerlugit inuit inoqatigut Kalaallit Nunaanni naammagittaalliutaa soorlu suunngitsuartut. Soorlu, hej, una takusuugussuup immaqa taanna naammagittaalliutigissanngikkakkaluarpaa massakkut soorlu. Soorlu uagutsinnut tulukkat. Qaammatini qulingiluani angalareerluni kalaalimerngit pinngortitaq kammalaatillu maqaasineqarput. Aammali. Aatsaavissua Kalaallit Nunaat qimallugu soorlu ukiorsiorama. Taava Nuuk aperuloruloorsimalluni uanga taanna usorussutigersuara apuut. Beach life every day. Kiattunili aputeqarpallaanngimmat imaq kissalaartoq apummut taarsiutaagallartariaqassaaq. Aappariit nunarsuarmi angalanerat inuppassuit aningaasanik tapeeqataaffigerusullugu kontuannut ikisisarput. Taamaasillutik aappariit assiliissuteeqqamik GoPro-mik pisisinnaasimallutik. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.